Дорообо. Дорооболорун. Светлана Федоровна хаамыынан дьарыгырар. Чэ. Мин 40 сыл оскуолаҕа учууталлаан бараммын, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбытым тахсан бараммын таах олорон хааллахха киһи доруобуйата наһаа мөлтүүһү дии санааммын хаамыынан дьарыгырабын. Уонна давлением иҥин бочун 205 буолар этэ. Билигин түһэн нормальнай. Уонна сиһим ыалдьара эмиэ үчүгэй онон дьону кырдьаҕастар олорон бу үлүгэр ыарыы кэмигэр олорон хаалбакка чэбдик салгыҥҥа сылдьан доруобуйаҕытын тупсарыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Наһаа киһи уопсайынан билигин ыарыы буолан ханна да сылдьыбат онно сатаата сарсыарда эрдэ чэбдик салгыҥҥа чуйбатык сылдьар наһаа үчүгэй.